Potrzeby poranne. Święty Boże, który jesteś źródłem wszelkiego dobra, przychodzę do Ciebie po łaskę, której potrzebuję w obliczu obowiązków i wydarzeń kolejnego dnia. Wychodzę do świata pełnego zła, mając w sobie grzeszne serce. Wiem, że bez Ciebie nic nie mogę zdziałać, a wszystko, czym będę się dzisiaj zajmować, nieważne jak błahe, może być źródłem grzechu lub głupoty, jeśli nie będę pod ochroną Twojej mocy. Proszę, podtrzymuj mnie, a będę bezpieczny. Zachowuj mój umysł od subtelności błędu, moje pragnienia od miłości bożków, mój charakter od brudu nieprawości, moje postępowanie od wszelkiej formy zła. Obym nie angażował się w cokolwiek, czego wiem, że nie będziesz błogosławił i do czego nie mógłbym Cię zaprosić. Dopomóż mi we wszelkich prawych działaniach, a jeśli to konieczne, przygotuj mnie na rozczarowania. Nie daj mi cierpieć braku, ani żyć w przepychu. Zaopatruj mnie według Twojego uznania, abym nie wzbił się w pychę i nie zaparł się Ciebie, ani też z niedostatku nie zaczął kraść i nie znieważył Twojego imienia. Oby zgodnie z Twoim dobrym zamysłem każdy Twój dar okazał się dla mnie błogosławieństwem. Proszę, ucz mnie, jak żyć w tym świecie i używać go, ale nie nadużywać. Pomóż mi rozwijać moje talenty, dobrze wykorzystywać czas, darzyć braci i siostry serdeczną miłością, a mądrze postępować wobec tych, którzy do nas nie należą. Uzdalnij mnie, abym czynił dobro wszystkim, a zwłaszcza domownikom wiary. Tobie zaś niech płynie wieczna chwała.